Кытаанакка саңа сайдыылаах улугу тери быһыытынан тыһынча тоҕус сүүс сүрбэ тоҕус сыллаакка биир бастакынан уон бес хаһайыстыбалаах биэһанча ынахтаах өркөн төлөн тысоос дьааҥхарага кииннэнэн тэриллибитэ. Мантан саҕыллан кытаанах нэһилиэгэр сэттэ туос баар буолбута. Тыһынча тоҕус сүүс отут икки отут түөт сыллартан колхозтар тэриллэн кытаанах танда бахсы нэһилиэктэригэр тоҕус колхоз баар буолбут. Оччолорго сүннүнэн сүүһү иитиитинэн уонна бурдук ыһыытынан дьарыктаналлара. Тыһынча тоҕус сүүс отут икки сыллаакка колхоз бырабылыаньыта куораттан уон тыһы биир атыыр сибиинньэ оҕолорун таһааран сибиинньэ хаайыстыбата тэриллибитэ. Орду күчүгэй көрдөрүүнү Ярославскай колхозтан Миронов Николай Михайлович ситиспитэ. Боростой колхоз үлэһэтэ Саха СССР депутаттарын маҥнайгы быыбарыгар депутатынан талыллыбыта. Тыһынча тоҕус сүүс отут тоҕус сылтан саҕаламмыт суд кураан күүскэ сатыылаан атырдьах ыйыгар партия коммунураагынан коргуйууну таһаарбат сылтан фронт туһатыгар балык бултатаары хоту улуустарга күүс өттүнэн көһөлэн көһөрүллүүгэ кытаанах танда бахса нэһилиэктерин сэтте колхозтара көһөрүллүбүттэрэ. Тыһынча тоҕус сүүс түөрдөн сэтте сыллартан дойдуга төннүү саҕаламмыта. Төннөн кэлбит дьон Бойобой, Эдер ыччат Ярославскай колхозтарга колбоспуттара. Ярославскай колхоз дьоно көчүктээгэ кииннэнэн бэйэтин аатынан олохсуйбута. Танда бахсы нэһилиэгэ олоччу эстибите. Ордон каалбыттар тыһынча тоҕус сүүс түөрдөн тоҕус сыллаакка суд кураан мэҥэһэктээх тыыл фуронугар уонна оҕодойду кырыктаах сэриитин хонуутугар охтубут биир дойдулаахтарын сырдык кэриэстэригэр үс этээстээх памятник тутаннар үйэтиппиттерэ. Тыһынча тоҕус сүүс биэһэн биир сыллаакка бөдөҥсүйүү суолунан кытаанах нэһилиэгэ барыта холбоһун Маленков аатынан колхоз буолбута. Саңа тэриллибит Себескай былаас атаҕар туруутугар кыһыл көмүс тыын суолталаммыта. Ааллаах үйүн тула бириискелерге тыһынчанан дьон мустан үлэ хамнас күөстү өргүйбута. Итер эри республика киниттен олус тэйиччи уонна суола иһэ куһаҕан буолан көмүсчүттерге аһы үөлү тиэрдии устуктаммыта. Бартыя уобаластаға салалтатын жаһалынан илин эҥэр киин райондарын колхозтарын атынан таһаҕаһы таһыыга көмүс хостоочуларга көмөң орорго ыҥырыы таһаарбыта. Бу ыҥырыыны өйөн чурапчыттан уон биир ол иһиттэн танда бахсыттан биир кытаанахтан биир ыччат көмөҕө туруммуттара. Тыһынча тоҕус сүүс отут икки сыллаакка сүүрбэ икки доброволец барбытыттан биире кытаанах киһитэ. Тыһынча тоҕус сүүс отут түөт сылтан биэһэн түөт сылга диэри колхозтаахтар атынан таһаҕас таһыга сылдьыбыттара. Бу сыллар тухары сындылҕаннаах аяҥҥа кытаанахпыт нэһилиэгиттэн барыта докумуоҥҥа көстөрүнэн сэтте уон икки киһи сылдьыбыта биллэр. Таһаҕас таһыыта сэрии иннинэ да кэнниттэн да барбыта. Киин саха сирин колхозтаргар түһэн буолан түспүт ааллаах үн суостаах суодаллаах сэтте дабаан сис хайатын уҥуардаан таһаҕаһы тиэрдии бэйэтэ туспа эпопея. Онон сэрии сылларгар алдан уонна ааллаах үн көмүс хостуур бириискелерин туох баар надала продукцияларынан толоро хаачыйбыттара чахчы корсун быһыы буолар. Сэрии кэмигэр сылга 3-5 тонна көмүс хостоммут. Алдан көмүһүттен итэҕэһэ суох көмүһү ааллаах үн Россия фондатыгар биэрбитэ эрэбил. Бу көмүстэртэн атыылаһаллыбыт самолет, танка, атын да сэрии сэбэ ас таҥас өстөҕө кыайарга төһүү күс буолбута. Сэрии сылларыгар тыылга үлэ тохтоботоҕо. Төһө да ас туор олох буоллар колхозтар бурдук ыһан, комуян, сүүһүнэ аһы улаханны кэнчирэппэкке барыта фронт туһугарден улаханнын кыралын туруммуттара. Кытаанах нэһилиэгэр сэрии кэмигэр икки колхоз хаалбыта. Бойобой уонна Эдер ыччат. Бойобой колхоз кииннэммит сире өтөх бэресэдэтиннэн икки сэрии кыттыылаага Собакин Спиридон Тихонович кэнниттен уус алдантан сүктен кэлбит киийит кыыс Наталья Васильевна Готовцева натаахо туһап буолбута. Бу сылларга суд кураан буолан от үммэкке, күөллер оҥойо уоланнар ас таҥас кырыымчыгыттан өлүү сүтүү аччыктааһын тахсара. Натаах отуһап туруор суутунан сэриигэн ырыллыбыт саллааттар оҕолорун, тулаайахтары коргуйууттан өрүһүйээри аан бастаан кытаанахха тыһынча тоҕус сүүс түөрдөн икки сыллаакка арҕаа чараҥҥа жааһыла саата хыллыбыта. Бастакы иитиллээччилэринэн уон биир оҕо сылдьыбыт. Ол оҕолортон күн бүгүн Иван Петрович Пономарев бар. Кини жааһыла аспыт натаах отуһапка макталын биллэрэн арҕаа чараҥҥа сэргэ уонна мэҥэ таастыруорбута. Тыһынча тоҕус сүүс түөрдөн икки сыллаакка партия обкомун бюротун атырдьах айын уон бирис күнүнээҕи 213 нөмердээх ураагынан Чурапчы районун түөрдөн биир колхоһун хоту балыктааһыҥҥа күүс өртүнэн утаарбыттара. Биһиги нэһилиэкпититтэн биэс танда бахсыттан икки колхозтар хоту булуң, эдьигээн, кэбээйи оройуоннаргар көһөрүллүбүттэрэ. Онно тиийэн кинилэр хоту дойду хоһуун дьонун кытта тэҥҥэ муорага балык булдугар сылдьан, булааннарын толорон кыйыы туһугар таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ.
Сери кенниттен дойдуну атагар туруру самай ырахан кеме эте. Народ кахайстыбатын чөлүгер түһери күрәннәх үлетигер тыыннаах аргиллибит тоғуһун бир саллаат тыл туру үлехит жоно өң жыл кэлен сери бүтен көһүүттен эргиллен эйелэ хулогу тутууга көхтэ хулага турумуттара. Бойобой колхоз тоңу себетин калжыатыгар бөһүөлек типовой желер тутууларын сагалаабыттара. Олох көнөн тулаяктары колхозтаактары сүүһүлэһин ытыллыбыта. 1946 сыллааққа Якут Золота Транс тахагас тахытын буланын сүүс сүрбе хетте бырыган, эки колхоз көрдөрүүтүнөн сүүһү ититин буланын ортотунан сүүс бырыган, госпоставка буланын сүүс бырыган толарбыттар. Бу дааннайдар көрдөрүүлеринен Джон чакчы санаата кэлен, огдолуйбут олагу чөлүгер түһэриге улахан оңкулу оңорбуттар. Райкомол бюротун ураагынан 2 бригадага агыз звенога бастаяннай фронтовой ден аатиңереллибит. Фронтовой звенолар ааттарын кытаанактан Дичковскай Петр Ионович, Коркина Анна Семеновна звенолара булааннарын оттоохунга сүүс 6 агыз бырыган толорон ылбыттар. Колхозтары бөдөң сүтен сопхозтары дәрьер үлелер ытыллыбыттара. Кытаанак нехилеге Маленков колхоз болан улахан булаан оңостубыттара. Ол курдук бурдугу ыһы, оғыру атастарын олорду, колхозтаактары олорор женин кааччыйы, ынак сүйөһүнү делети, от силес булааннарын улаатыннары, 200 төбе кирер котонун, канцелярия, мастерской, гараж курдук олус надалаах тутуулары булааннаахын уонна олоққо киллери. 1949 сыллааққа кытаанаққа грузовой масына кэлер. Колхозтарга техникалар сыя эбиллен элбен испиттере. Бөдөң сүйбіт колхозка сенокосилка бар болбута. Колхоз председательгар легковой масына кэлбите. Аспыт сүүрбэһи сүйе 6 сылларыгар Себейскай Союзка тыа кайыстыбатын үлетин камнаһын үрдетер, бара кайыстыбалар оңорон тахарар продукцияларын качестватын тупсарар инниттен тосту уларытыылары олохтуур анал жаһаллар ылыллыбыттара. Бүтүн дойдур дүнен уонна саха серигер, ол дихигер кытаанак, катылы, болтоңо, мырыла колбоһон 1967 сыллаакка Субрускай совхоз болаллар. Директорунан Жипсайын Василий Хрисанфович үлелир. 1970 сыллаакка Уопсай партийнай муньякка совхоз территорията олус кеңинен нехилене турорсуутунан 2 совхозка араран кытаанак сылан арылаах отделениета колбоһоннор чурапчы совхоз болаллар. Директорунан Буннине Эристин совхозка экономиинен үлелиилорбут Иннокентий Николаевич Амосов ананан келбите. Чурапчы совхозка үле саңа көрүңдерин быһытынан бейлere территориялаах, сирдäэх уоттаах бедерәтинен үлелэһин кирбите. Кытаанакка Пономарев Иван Петрович управляющийдыр, Павел Николаевич Скрябин механиктыр кемнергер аан бастан ынахыр звено, уонна оттур звенолар колбоһон бедерәт терибиттере. Бу кемнерге искусственный семелэһин кирбите, отделенияларга осминатордар бар болбуттара, илин чараң сайылыга териллибите. 1990 сыллааққа арылаах отделенията нехиленетин турорсуутунан туспа арақсан арылаах нехилеге болбута. Сүүрбэһи сүйе 90 сылларгар дойдур дүнен уларыта тутуу сагаламмыта. Бөдөң сүйбүт сопхозтар ыһыллан бытарайыга барбыттара. Туох саңа барыта кытаанактан сагаланар. Ол курдук республикага бастакынан сүүһү ититигер бааханы кахайстыбалар бар болбуттара. 1991 сылга таба баалы Салаячы Захаров Прокопий Прокопьевич, Нюро Андреев Василий Давыдович, Тәрие Парфенов Олег Гаврилевич, Монкуй Захаров Михаил Михайлович, онтан 1992 сыллаактан Наммара Салаячы Иван Петрович Пономарев, Жарбаң Егор Егорович Владимиров курдук улахан бааханы кахайстыбалар үескәбиттере. Баахны кайыстывалар бейлерин жаһанан оңорон тахара продукцияларын астан үеллән, батаран, тейен, караян, коратынан тыанан нехиленени сибеһей иңемтелä каһынан каачыян, онтон тохуаттанан жеңнä кахайынны өйдөбүл үескәбите. Мантан сиеттерен баахны кайыстывалар оттуур кодуһаланан, баахыналанан, сүүһү сылгы базатын туттар анал сирденен, үрдүк тахарылаахтык үлеләбиттере. Кытаанак нехилегер муңутан сүүрбе түөт бааханы кахайстыва бар бола сылжыбыта. Келин сүүһүнен жарыктанар эдер урбаниттар Егор Владимиров, Николай Дичковскай, Гаврил Захаров, Григорий Лыткин, Ульяна Захарова республика тыатын кахайстыватын министерстватын граныгар кыттан кыйылагынан таксан балтаралы мөлүөнө ылан саңа котоннору туттан техника ылынан тахарылактык үлелиллер.